Nôl i chi at Gylch y Defed. Mae na wledd yn llythrennol i'r llygad nawr gyda'r Defed Smotiog o'r iseldiroedd Caryl Hughes. Nawr dyma chi fryd sydd wedi ennill poblogrwydd yn gyflym iawn fan hyn yn y Deyrnas Unedig. Yndi. A gwelson ni clas yna hafyd clas mawr o'r defed yma. A maen nhw'n bolgolegedd iawn, maen nhw'n edrych yn smart, maen nhw'n pwyso'n trwm, mae gen i pwysau mawr, 108 kilo gen rei gan Pen y Banc a Newbridge Brick Barns, a wedyn maen nhw'n wyn smart, a swn i'n dweud bod nhw'n reit hawdd i besgu hefyd, swn i'n dweud. A hefyd, maen nhw'n fryd aml bwrpas. Maen nhw'n edrych yn hyfryd i'r llygad o ran plant a thyddynwyr, ond hefyd maen nhw'n gigog, maen nhw'n siapus, a mae seis iddyn nhw hefyd. Mae yna hyd a lled ynddyn nhw, a maen nhw'n defed mawr a defed caled i weld hefyd. Ynddo, mae yna ambell i fideo yma dwi'n gweld o blaen ar Instagram a balli, maen nhw'n cadw nhw mewn llefydd reit achel, swn i'n dweud, ydym yn dangos bod y bryd yn gallu ymdopi i rhywbeth, swn i'n dweud. A fi'n gweld ambell un wedyn i roi bach o glitter ar nhw, jyst i gael rhywbeth bach yn wahanol i ddal llygad y beirniad. Mae gyd yn helpu yn dweud? Oes, mae'n esglein da ar hwn o flaen i fod mae o'n dennill llygad braidd ydi, mae o'n, A fi'n gweld nawr y beirniad, Mr Stuart Clatworthy o Gwlad yr Haf, o'r Cigydd yw, mae siop Cigydd y fe. Oedd e nôl yn adeg y Clwyd Trydargennau 2001 yn gweld bod eisiau fwy o werth i'w gynnyrch ar y fferm, a dyna beth benderfynodd yn neud, oedd agor siop gig. Dew, chwarae teg. Amser i hadw fe? Ie, wel pam ddim, de. A mae'n mor bwysig bod pobl yn siopa'n lleol a falle, wedyn dyn ni wedi gweld dros amser y Covid a falle bod siopiau'r Cigydd a siopiau'r lleol yn mynd yn wyllt. A wedyn, just Sean braidd fod e heb aros fel hynny ers i ddod allan o'r Covid a falle, ond mae yna dal lot o siopiau Cigydd o gwmpas a maen nhw yn nid yn dda o sôn. Mae yna dipyn o sôn am ôl troed carbon a bod yn fwy gwyrdd yn ffordd ni'n byw. A fi'n credu'r beth gorau allan ni'n neud, fel ti'n gweud, yw cefnogi'n lleol, achos mae bwyd sydd wedi cael ei gynhyrchu ar stepen eich drws chi yn sicr yn well i'r ymgylchedd na bwyd sy'n cael ei gario o bendra'r byd i gyrraedd y plat. O, yndi. Ac eto, wrach bod enw ar y defed yma yn cweit yn swnio'n lleol iawn i ni, ond ie, maen nhw'n magu yw'n da a mae'n siap tînau ar hein yn werth i weld ydyn nhw, chwarae teg. A yn y sioe frenhinol, fi credu nhw oedd bryd fwyaf niferus y sioe. A dim ond cwpl o flynyddoedd maen nhw wedi bod yn y Deyrnas Unedig. Yn union, yn dangos boblogaidd, maen nhw'n dennill llygad efo'r sbotiau dyn nhw, maen nhw'n rhywbeth mae pobl yn licio, plant yn licio hefyd. A fi'n gweld yn ôl y beirniad, beth sy'n cael sgwrs dy fe yn gynharach, a nôl yn 2000, fe enillodd e ffair a Lloegr, felly mae hwn yn gwybod beth mae'n neud. Enillodd e'r ffair yn Lloegr gyda Heffer, ond mae hefyd yn dangos defed, mae fe'n ddyn sy'n gwybod yn iawn beth yw ar ddangos, a hefyd beirniadu. Felly, mae'n neis i gael beirniad o'r statws yna sy'n rhoi chwarae teg i'r arddangoswyr i gyd yn dweud. Yndi. A fi'n gweld mae fe'n cyffwrdd i cefnau nhw nawr a checo bod y cig yn llawn ar hyd y corff. Oes, mae'n ychydig gwahanol pwysig gyda ni. Mae'n rhyw 20 kilo wrach rhwng y rhai tryma a rhai ysgafna. Wedyn, mae'n bwysig rhwng mae'r llawn ar y cefn. Mae'n fod mwy bwysig na'r un byd, achos o'ch mae'n wyn chydig bach yn llai o bwysau, ond maen nhw'n fod yn cystal fel par. Dyna sy'n bwysig hefyd, i bod nhw yn par, bod y ddau teip yn matcho'n union o ran twtch a faint o cig a frastes arnyn nhw. Mae wedi gweud, actually, byddai'n chwilio am oen, neu par o oen, des a chefn da. Meet where the sun will shine on. Na ti, mae'r hael yn gwenu ar y ring o wan, so gen i weld pa rei sy'n mynd i gael ag yna fo. Ar y nodyn yna, ni gael hoi fach o Gylch y Defed, ac fyddwn ni nôl i heilwen braf Cylch y Defed yn hwyrach mlaen.